Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan malam ini saya mau mendokumentasikan proses terapi. Kalau pada manusia, pada orang itu kan kita melakukan upaya terapi untuk menyembuhkan suatu penyakit. Tapi pada kali ini, dalam kesempatan saat ini, saya ingin mendokumentasikan proses menerapi gejala batuk ya. Gejala batuknya Gunung Merapi. Karena pada saat-saat ini, beberapa waktu yang belakangan ini terjadi, itu ada beberapa gunung, diantaranya Semeru, yang sudah terjadi aktivitas vulkanik ya, sudah terjadi erupsi ya. Jadi saya juga dapat dengar kabar baru dari kawan saya yang di daerah selatan. Di sana dikabarkan ada aktivitas vulkanik, ada gejala-gejala ibarat manusia itu sedang ada gejala-gejala mau batuk gitu ya, yakni Gunung Slamet. Gunung Slamet tepatnya di wilayah daerah yang itu memang mencakup 5 kabupaten, diantaranya Purbalingga dan Pemalang. Ya, pada kali ini saya berusaha mendokumentasikan untuk setidaknya sebagai dokumentasi untuk bisa menjadi bahan pembelajaran. Yang pertama, sebelum kita melakukan aktivitas koneksitas, itu yang pertama seperti biasanya kita melakukan berdoa dulu ya, memohon ridho ilahi ta'ala. Berdoanya terserah sesuai dengan agama dan kepercayaannya masing-masing. Tapi kalau saya pribadi, biasanya saya berdoa dengan memohon ridho ilahi. Ridho ilahi ta'ala. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya, na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saya tidak memperpanjang prosesi doa ya, untuk mempersingkat waktu dan durasi. Jadi saya persingkat saja. Intinya melakukan koneksitas lewat doa kepada Sang Maha ya. Sang Maha hidup, Sang Maha segalanya, Sang Maha wenang, Sang Maha yang mengatur segala yang ada di kehidupan ini. Setelahnya saya melakukan semacam meditasi gitu. Intinya pengheningan, relaksasi, yang mana saya mengendapkan frekuensi batin saya yang dari kondisi beta, alfa, theta, delta hingga gamma. Karena dalam nanti sampainya di mana itu nanti mengikuti irama kepentingan koneksitas untuk sebuah penggawean atau pekerjaan itu ya. Kalau memang dibutuhkan sampai harus menembus frekuensi gamma, frekuensi kemanunggalan, yaitu dengan sendirinya saya akan kayak dialirkan gitu. Kondisi saya secara energi akan dialirkan menuju ke frekuensi itu. Tapi bila mana cukup di frekuensi theta atau delta, ya nanti itu karena saya menyerahkan diri saya, pikiran, cipta rasa saya, menyerahkan seluruh gerak dan hidup saya kepada Sang Maha Wenang gitu ya, Sang Maha yang mengatur kehidupan itu. Itu lewat koneksitas yang saya awali dari proses meditasi ya, atau pengheningan diri gitu ya.
Relaksasi total seluruh tubuh dan pikiran. Relaksasi total seluruh tubuh dan pikiran. Rileks, semakin rileks, semakin rileks, semakin rileks. Setiap hembusan nafasku membuat seluruh tubuh dan pikiranku semakin rileks, semakin tenang, semakin nyaman, semakin rileks, semakin tenang, semakin nyaman. Setiap hembusan nafasku membuat seluruh tubuh dan pikiranku menjadi semakin rileks, semakin tenang, semakin nyaman, semakin damai, semakin damai, semakin tenang, semakin nyaman. Setiap tarikan napasku meningkatkan energi, meningkatkan level energi kesadaranku hingga mencapai frekuensi yang tertinggi. Setiap tarikan napasku meningkatkan frekuensi energi diriku hingga mencapai frekuensi tertinggi. Setiap hembusan nafasku membuat diriku terhubung dengan Zat yang Maha Hidup, Zat yang Maha Ada, Zat yang Maha Wenang, yang berwenang atas segala hal yang terjadi di kehidupan. Zat yang Maha Kuasa, Zat yang Maha Segalanya. Setiap hembusan nafasku membuat diriku terkoneksi, terhubung dengan Zat yang Maha Hidup, Zat yang Maha Wenang, Zat yang Maha Mengatur segalanya. Zat yang Maha Hidup, Zat yang Maha Segalanya, Zat yang Maha Kuasa atas segala hal yang terjadi di kehidupan, di alam semesta, di jagat raya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Aku menyerahkan diriku, pikiranku, jiwaku, cipta rasaku, gerak hidupku menyatu pada kuasa-Mu.
Ya Allah, aku menyerahkan diriku, pikiran, cita, rasa, asaku kepada kehendak-Mu dalam tuntunan kehendak-Mu untuk bisa menyembuhkan keadaan yang terjadi pada aktivitas vulkanik Gunung Slamet. Ya Allah, aku menyerahkan seluruh diri, pikiran, cita, rasa, dan rasaku, gerak tubuhku kepada Engkau, wahai Zat yang Maha Pengatur, Zat yang Maha Wenang, Zat yang berwenang atas segala yang terjadi di dalam semesta ini. Ya Allah, aku menyerahkan seluruh gerak hidupku, seluruh daya hanya kepada wahai Sang Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah wa syukurillah, la haula wa la quwata illa billah. Segala daya hanyalah kuasa Allah, Sang Maha, Sang Maha segalanya. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah, ya Rabbil alamin. Ya Rabbil alamin.